লোকাল টুকাল বুঝি না যা বেড়া কত বছর চা বেড়া এখন আমরা গ্রামের লোক এখানে বাড়ি যাও না সত্যি তো আমরা তো লোকাল সব সময় না আইলো লোকাল টুকাল বুঝি না যা বেড়া Sosial media watabuk o mangklikasya viral ang itong Tripura watabuk viral ang tamani minil Pahalgam hanoi box nogoni kaisa jaga a jaga naithok minil Pahalgam hanoi borok bodol lane thangbai mani Kashmirni Pahalgam hai mobo amsungno naithok ni tabuk social media Facebook Instagram o mangpri kaisa family pore no bodol borok aro thangai berainai thangmani kintu tabuk hongkai minil Pahalgam kebuna habna rwkhlaiya jaga malik la thaktuye aro berainai thangnai rokno Rwkhlai tongkha amte hanya mangpli kaisa tabuk social media ni bisingtwi kasai phekya o mangpli kaisa phaima bai video viral ong thangkha tai malik a minil Pahalgam entry khairani ukulgo karon kaisa tongo je borok bodol berainai thangkai o jaga no plastic bottle ta tui kwrwng nungmani botolok aro khibui klang thango hunoi malikni kol sisamuk amoni bagui malik a minil Pahalgam borok rokno habrunani rwkhlaiya amte hanya kaisa mangpli tabuk social media kaisa phai je bo aro berainai thangnai borok rokno a minil Pahalgam ni hote rwkhlaimani mangpli kaisa kasoi phekya hingkai Tripura ni kaisa minil Pahalgam ni sinijagui tongman tabuk viral mangpli o norokni bisingo sab thangai naikhe kisa comment khe sadi tai Kashmir hai amsung naithok jaga tongibo aro berainai thangnai borok amte hai plastic bottle no aro khibui nungra khai kalamgano khai norok tamo sana uchung norok wansumung no kisa comment khe sadi tai paithago ani video no norok jajakai like subscribe share khadi mode hai tebo kadal video rok manani bagui।